Jaji itu amala e, siddi amala ipagau 10 appalanna, kaminang riawa. Siddi dosa ipagau, siddi mi dosana. Saba magi, iyaro siddi amala liwa rajinna ipakengka. Liwa rajinna. Nasaba yasengnge amala ada syaratnya, ada rukunnya. Syaratnya yasengnge ibadah, makessing pa nia'e, engka pa contoh pole ko Nabitta. Itu syarat diterimanya ibadah. Kurangi siddi, de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rukun ibadah tellu. Aga rukunna ibadah? Pappoji ri Puang Allah Ta'ala, paddannuang ri Puang Allah Ta'ala, amitaureng ri Puang Allah Ta'ala. Iyako kurangi siddi, de natarima Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko rukunna ibadah de nagenna, maka de natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pakkasuwiangnge. Maka iko tu makkasuwiang, meloki massempajang, meloki massumba, meloki mangaja, tokkapesa atitta. Untuk aga iye? Apakah karena pappoji ri Puang Allah Ta'ala? Atau karena paddannuang ri Puang Allah Ta'ala? Atau karena amitaureng ri Puang Allah Ta'ala? Maka situlu patellu passaleng iyaro nappai sukku yasengnge pakkasuwiang. Maka watang idapi iya. Tudangeng kaci tau riolo, nappa napagguru tau riolota iya. Maderri mi engka sala-sala, iyako pura natarima iyaro, dena nassempajang. Nangga remi niro syaria'e. Padahal Nabitta gangka boro ajena nassabari karena sempajang. Manenna bainena mitai, makkeda Aisyah, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Iya manenna mitaki naboro ja tu ajeta massempajang." Makkeda Nabitta sallam, "Afala akuna abdan syakura." Macinnaka ko iya atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanilai Puang Allah Ta'ala maraja sukkuru. Padahal Nabitta yaddampengi dosana, labe'e sibawa mangoloe. "Liyaghfirakallahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar." Yaddampengi maneng dosana labe'e sibawa mangoloe. Tapi Nabitta sampai boro-boro ajena massempajang, idi umma'na. Tassigeso mi nala imangnge ko mappattarawai, engkana makkeda de ulisu wenni pemeng. Tassigeso ko nala tette mattarawi ko la Mekah. Iya. Dettopa. Iya. Mala wita iyaro aji, engka masigi de diteppu sanna, kenro-kenroi malessi paja maccarama, mattarawe, mega jemaahna. Iya ko engka masigi, masija paja mattarawe sa, ya ko romirullah. Engka, tapi de wedding teppu. Ko Jawa iyaro waseng iyaro. De napahangi makkeda iyaro ko tu massempajang, pede malampe baca, pede i mega malana, mega appalanna. Silaingengngi appalanna ko engka tau mappattarawe siddi ayat nabaca, ko dua ayat. Megi nalongeng dua ayat. Silaingeng appalanna ko engka baca tellu ayat, dua ayat. Silaingeng appalanna ko engka baca lima ayat, sibanding eppa ayat. Sitengnga halaman, siddi halaman, silaingeng appalanna, de napada-pada. Tapi karena iyamiro yang penting ipagau'i, yang penting ijamai, banyak orang terkecoh. Nasaba magi tennia memetto, de metto ko nangnge tellue makkatenni, de gaga pappoji ko Puang Allah Ta'ala, de gaga paddannuang ko Puang Allah Ta'ala, de to gaga amitaureng ri Puang Allah Ta'ala. Maka suratul Fatihah itu wajib ibaca narekko tu massempajang. Nasaba rukun ibadah ayat pada, ada pada ayat kedua, ketiga, dan keempat. Alhamdulillahi rabbil alamin, pappoji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena meloki ipoji ko Puang Allah Ta'ala, napoji toki Puang Allah Ta'ala, maka ipagau'i passuroanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim, yaitu paddannuang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala maraja, maccarinna, malomo, malabo. Paddannuang ri Puang Allah Ta'ala. Macinnaki narekko engkaki ritu namasei Puang Allah Ta'ala. Naleng adisingeng, naleng amaccangeng, naleng awatangeng, naleng keluarga, naleng waramparang, paddannuang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maliki yaumiddin, amitaureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena satu-satunya raja di akhirat hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi musti tuli kapesa, kapesa iyaro. Makanya bahasa matu, insya Allah mega tabungatta. Mega tabungang amalatta. Saba engka keyakinatta. Makkeda iyaro yasengnge amala, de'to naperlu irekeng. Narekeng muki tu Puang Allah Ta'ala. Tapagau mui, tapakanjaki mi onang iyaro limero, sara'na sibawa rukunna yaseng pakkasuwiang mega tabungang ahera'ta. Iyako yakin mokki, maka tidak perlu kita usil sama orang, menilai ibadahnya orang. Aleta natanilai. Aleta natanilai. Aja nani bicara-bicara tauwe. Nasaba degaga sarota narekko curita tauwe. Melomi ipagau amalae. Nasaba degaga ruginna ipamege amalae. Saro mammesseng-messeng. Ko engka keyakinatta. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma yub'atsullahu jami'a fayunabbi'uhum bima amilu ahsahullahu wa nasu wallahu ala kulli syai'in syahid." Mega tau de' namateppe' makkeda ko purai tauwe matu mate tuo mupa paimeng. Engka mupa gape nasa buku-buku mani monro ni patuo tauwe. Yako Puang Allah Ta'ala mulle pancaji tau linoe dari tidak ada menjadi ada, tentu lebih gampang pernah ada kemudian diadakan kembali. Kenre monro taro akkalenna. Makkeda degaga lagi napancaji Puang Allah Ta'ala mancaji engka, apalagi ko pura memenni engka namelo ipakengka paimeng, magampang ladde mania tu. Iyana makkeda Puang Allah Subhanahu, "Yauma yub'atsullahu jami'a," siddi esso matu upatuo manengngi sininna rupa tauwe. Mateppe' makkeda ipatuo tauwe, de' namateppe' makkeda Puang Allah Ta'ala upatuo maneng matu paimeng. Dan inilah pertemuan yang paling besar. Degaga siruntukang pada-pada koro. Saba' engka manenni tauwe koro. Iyatu ko engka roro makkeda mundang artis wae, cobana naseng engka tana maruttung, maruttungi rappa nataro eganna tau. De'pa nasiaga iyatu. De'pa nasiaga hadere, mega mopi iyaro de' nahadere ni hadere. Tapi kokkoi matu iya naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manenni tauwe hadere koro, engka manenni. Iya engka to matu koro, idi engka to matu koro. Fayunabbi'uhum bima amilu. Upatellengeng manenni matu sininna pangkaurenna, dosana sibawa amala'na upitang manenni sao, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahsahullahu wa nasu. Urekengeng maneng. Namoni nallupai alena, urekengeng maneng. Jaji de' aja natarekeng sempajatta, aja natarekeng sumbangatta, aja natarekeng, narekengeng gitu Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala urekengeng maneng. Apa iya ko tanaiki de' tulle jawai, ko tanaiki makkeda senrakanni sempajatta siponaki balle ga? De' natiserekeng makkeda siagani, de' tiserekengi. Ramalang riolo bawa ko tanaiki makkeda siaga sempajang sunnata ramalang riolo de' tulle rekeng. Apalagi ko iya maneng, siagani sumbangatta, siagani ayat tabaca salama, balle gakki. Apa iya potu narekeng dosana tauwe, balle gappi. Iyapa narekeng amala tauwe, balle gappi. Iya ko engka nana maraji mabberjama, macca mangaji dan seterusnya, de' pagaga amala'na itu. Iya puamalai tomatoanna puamalai saba' alena didi nakabbu deceng. Iya ko engka nana pogau aga dosa, iya ko lai massikola nagettangi pona tauwe, nangalai jampunna tauwe, de' gaga dosana tu lapung anana, tomatoanna madosa saba' de' nadidi na sagala rupa napogau. Iyapa narekeng amala'na te sibawa dosana balle gappi tauwe. Makanya Nabi mengatakan, pena diangkat terhadap tiga golongan. Anak-anak hingga dia balig, orang tidur hingga dia terbangun, kemudian orang gila sampai dia sadar. Makanya ko engka anak-anak mate, wajib tama suruga, sebab de' gaga dosana. Iya ko engka tau jangeng mate, ko manessami jangeng, aslinna tau jangengnge. Apa engka to tu tau makuttumi naje majjangeng-jangengnge. Ciami makkareso. Tenna itu. Iya ko aslinna metto jangengnge, iya ko mate tau mappakko itu, tama suruga. Arigi de' tassempajang tapi matinroki matteru. Iya. Aja tamoto, aja taji matinro, matinro tongekki. Pada Ashabul Kahfi, 309 taung matinro, de' nassempajang, de' namadosa, sebab magi matinroi. Iyami ko tajje matinro, madosaki tu. Meloki balle Puang Allah Ta'ala, nanissa Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi iya melo ipareksa, iya melo ikoreksi. Iya. Periksa diri kita, periksa amalan-amalan kita. Sudah benarkah niatnya? Sudah benarkah caranya? Rokok ki lagi, de' sembarang rokok. Sujud ki lagi, de' sembarang sujud. Yakka lagi lima, de' sembarang yakka lima, engka maneng aturokna. Namaderri kata capa-capa isengnge sarea, kenroi mala. Na iya tanai matu taseri monri, man nabiyyukum, niga nabimmu? Iya ko de na pada-pada batena Nabitta massempajang, iya tannia niga nabimmu iko? Magi nalelle batemu? De na pada-pada Nabitta mappuasa, niga nabimmu pe iko? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunziruna liqa'a yaumikum hadza. Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafir. Iya tanai matu tauwe. Dega ja pe gaga suro napagakko ko Puang Allah Ta'ala, magi na makaladde ga rupanna batemu. Laingi napagau selleng latimu pagau iko. Namuaseng alemu selleng. Dega gaga curita-curita ko tentang persoalanna sori munri. Aga naseng qalu bala, tongeng engka, tapi de ujampangi, waseng mate tujuro ujamero. Ini terlambat sadar. Terlambat sadar. Maka koreksi amal-amal kita. Sebab itu amalata dua keuntunganna. Nakkai derajata, yarega ipake makkamaja inreng esso ri munri. Sempajangnge wedding dipake makkamaja inreng, puasa, haji, baca Quran wedding dipake makkamaja inreng. Iyanatu nakkeda Nabi Rasulullah, "Tadruna mal muflis?" Mupaha gero tau bangkerro'e. Makkeda sahabat e, tau de gaga duina, de to gaga waramparanna, makkeda Nabitta, tenne je tu. Iya tau bangkerro'e, capu appala sempajanna, puasana, baca Quranna, sumbanganna, nasibage-bage te sore monri, saba magai. Magala sama kasiwiang, tapi magala to makkabbu dosa. Jadi hati-hati. Jangan menzalimi orang. Terutama iyaro mangalai-mangalai gaganna tauwe. Siddi hadese narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Abu Humaid. Makkeda engka tau nasuro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao mappulu sekke. Engka lisu pole mappulu sekke, nastorni ko Nabitta, "E surona Puang Allah Ta'ala, iya untu idi e, iya untu iya e." De namette Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung membe nre ko mibara'e. Napoji Puang Allah Ta'ala, innal hamda dan seterusnya. Nappa makkeda, "E Puang, engka tau lo suro upercaya, lo pulu sekke, engka lisu, napodanga makkeda, iya idi untuk Rasulullah, untuk umma sellengnge iya, iya hadiah iya nalengnga tau iye. Magi tenna monro bawanna bolana indo'mu sibawa ambo'mu, ko manesse dalle'mu iyatu natiwireng ko tauwe." Makkeda Nabitta Muhammad sallam, "Nigi-nigi malai tennia hakna, maka engkai matu sori monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tiwii iyatu aga mangolo ri Puang Allah Ta'ala." Maka naseng Nabitta sallam matu sori monri, engka tau naseng renge unta tuo-tuo, engka tau renge sapi tuo-tuo, engka tau renge bembe tuo-tuo. Makkeda kamaki, pekko carana, engka to carana Puang Allah Ta'ala. Deno di denakko. Jero biasa minnau sapi, narenge matu sori monri. Jero biasa minnau motor, narenge sori monri. Minnau manu, narenge sori monri. Natiwi, jaji sori monri, mabalala to degaga tete-tetenna, degaga juju-jujunna, degaga lempahna. Mabalala. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sininna waramparanna tau laingnge nale, natiwi maneng matu mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako purai mattebbang aju natennia ajunna, nessang aju matu sori monri. Yako purai mattebbang awo natennia awona, nessang awo sori monri. Makkedami tauwe, "Pano iya tu gaga tu. Iya masessa mitako, iya lagi lo ce, utete-tetemi, ya, saba cappa lokang biasa wala dewi lauwe. Rebbumi biasa wala dewi lauwe. Nanunna moja ro silessurekku. Tapi sala rennui, maderri tu engka to anu tengngaga tapi kecewa, masalah rennu itu dibawa sampai di akhirat." Iya lagi cappa lokeng utiwi, rebbumi utiwi, namasessa ka seddi tiwi, apalagi ko Juma batang messang. Motoro messa, panoni itu gaga tu, makkeda, "De nawedding upano iya gagawe, nattengi Puang Allah Ta'ala ko de usiruntu punna agaga iye." Tite gare, hati-hati. Hati-hati. De nawedding de nako. Coba dilihat di dalam Syarah Riyadus Shalihin hadis ke-209 tentang persoalan bab kezaliman. Iya koro kampokku iya make ga tau ku sisala rennu. Mappiara bale, iyaro pussania settari-tari tonga nataro. Make ga bale upanre, upanre. Tappana upamatti Allah, bale ta dua bawa jari nasisangnga tauwe. Lo bae lo pasawe abbage-bageangngi, kadang engka tu wappunne ko engka abbageang. Iya mappakko iya, natuttu maneng matu ro balewe suri munri. Ko engka biasa kontak i lemponna tauwe, jalai ku lemponna tauwe, lanra i kullanna tauwe, hati-hati. Mperrini de natiwi. Mperrini de natiwi. Iya ko sirontoni matu punnana, makkeda talani anutte, makkeda de parellu iya tu. Tennia na bale melo wanre, tennia na rebbu melo wanre. Tennia na kaju tettu melo wanre, amala melo apparelluang. Maka yala maneng iyaro mala'na, napake makkamaja. Jadi rajiki mabbu amala soleh, karena dua keuntungannya. Ko mega i amalata, namakurang dosata, engka saldota, matanre onrota matu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang amal ini bukan menjadi penyebab orang masuk surga, tapi menentukan tingkatan di mana surga pantas kita untuk duduki. Ya pattama te suruga riona Puang Allah Ta'ala. Maka ada syaratnya ibadah, ada rukunnya ibadah, sarekkuammengngi maruwe Puang Allah Ta'ala mitaki. Ya ko engka duitta 1 miliar, nangka inratta 200 juta, kan de gaga masalah. Siaga mi tu 200 juta na 1 miliar diku. Yang menjadi masalah, ko 200 mi juta duitta na 1 miliar inratta. Iyana naseng Nabitta al-muflis, tau bangkerro. Makkeda saba' pekkoni pe surona Puang Allah Ta'ala, ko cappuni amala sempajanna, puasana, passidekkana, baca Quranna, namaega mopa tau mapputana, makkeda Nabitta Musallam, iya ko cappuni amala'na, yale dosana iyaro tau mapputanae, leipatuttungi iyaro tau maggau bawangnge. Inilah pentingnya kita mengoreksi diri kita. Hati-hati, hidup ini tidak gampang. Tanggung jawabna suro munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe' rajinna. Iyanatu nakkeda Nabitta, bicobanna misseng wissengnge, megangi wettummu terri naiya macawe. Begitu beratnya nanti di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena diki makkeda magala muka mappuasa, na makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." "Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Pallolo dosa maneng iyaro. Makkedai tu panritata, iyana dampengi Puang Allah Ta'ala okkoro iyanaritu dosata antara idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko nawajikini sempajang, depa tassempajang, madosaki Puang Allah Ta'ala, tapi de tamadosa ko pada-padatta tau lino. Ko nawajikini puasa, de tappuasa, madosaki Puang Allah Ta'ala, de tamadosa ko tolinoe. Tapi ko madosaki ko tolinoe, madosa tokki ko tolinoe, madosa tokki ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba anu natte Puang Allah Ta'ala pagau. Maka dosa yang diampuni prestasi ibadah itu adalah dosa antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, antara idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko marajing moki makkasuwiyang, engkana ipattui siddi jurusan. Engkana yakkappui siddi jurusan, siddi mi jurusan melo ipakketta antara idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya engkana kesempatan lalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak bertaubat kepada Allah dan banyak minta maaf kepada sesama manusia. Iyatu maderri engka tau runtu di okko tengngana lalengnge, dena melo male nasaba masiri'i, matau'i, kokkoi matu ulona Puang Allah Ta'ala tuli natiwi iyaro die, makkeda, "Talai duita." Iyanatu maderri engka tau liwe' lempuna. Sampai-sampai engka sahabat mabbalu dare, iyaro tau melli dare lolongeng guci-guci ulaweng. Naseddarani ya welli, napalisuangi kada engka anutta, makkeda, "Tennia anukku, sininna engka akku tu dare anummu maneng," makkeda, "De, darami ya welli, de nengka welli guci-guci ulaweng." Nakkara-karai de na, sebab de namelo mancaji reppa suri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko napahangi tau egege, namua anu tassala, saping engka kutu leppa e, natikkeng nappa nampo, makkeda engka kamma to lennye sapinna, loki male engka keruasioreng, sebab magi cewi renge saping matu suri munri. Yapo ko to masalah kelang, wah, ini kesempatan. Tulo lagi sappa ya dojai nappa lolonga, engka naje tiwi alena. Nah, jadi menentukan kualitas manusia adalah jujurnya hatinya kepada Allah dan bagusnya ibadahnya. Iyanu dapi palettukekki ri laleng siruntuketta iye, mammuare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammuare pada namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita saling mengingatkan, sarekuammengngi engkaki ritu mangolo nasabawai amala maega sibawa dosa cedde matu ri suri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo dampengka ri maneng narekko engka were kedakku tappasala, degaga maksudku saya menyinggung siapapun, tidak ada. Murni jujur menyampaikan kebenaran. Karena itu adalah hak kita. Dena wedding delo pudakki narekko wissengngi, nasaba yangga yalewe pada massilessureng. Meloka salama, tentu melo tokki salama. Ciaka masessa, tentu cia tokki masessa. Maka kewajiban kita sebagai dai adalah menyampaikan, menyodorkan. Idi meni timbangi, meloki taterima, alhamdulillah, depe taterima, purani upodang. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.